Hi channel lo thlirtuhai popo in rengin chibai ka buk mawl mawl cheu a nih. Muolhoi khuo hi Hmar khawvela chenghai chun ei hriet seng ta awm e. Muolhoi khuo hi Hmar khuoa chun a lien le changkang pawl ve taka ngai a nih. In sang chuong lai zet a um ta a, Haflong constituency hnuoi, Haflong area sunga ding bik chun mipui tamna pawl taka ngai a ni bawk. Muolhoi khuoa hin kohran biekin 13 lai zet a um a, biekin inkhawm hun, a bikin Pathienni sun le zan, Nilai zan le Inrinni zanhai chun khuosung kil tina inthawk inpakna ri hriet ding a um leiin a ropui tak zet a nih. Awle, Muolhoi khuoa hin kohran iemani zat hai chun inzawmkhawmna an nei a, a hminga Joint Local Churches Committee tia inbuk a nih. Vawisun tarik ni 2 April 2024 hin Joint Local Churches Committee ṭhuoitu thar thlangna le hmalak pei dan dinghai rorelna poimaw tak el Muolhoi ICI Hall-a nei a nih a. Chieng lemin Joint Local Churches Committee hai hmelhrietna ei nei ding a na, a tawp chen mi lo ngaithla pek dingin a hmasan kong fiel cheu ni raw se. Vawisun Joint Church Haflong sunga, a bik takin Muolhoi khuo sunga Joint Church hai kumbul rorelna nei a nih a. Member tam tawk tak kan hei fe khawm a. A bik takin Joint Church thil tum chu kohranhai inthuruol taka kalchawia, ringna kalchawina kawnga rongbawlna thei tawpa thaw kha a nih a. Chun IBM rongbawlna hi a bik taka an focus-na a na. Vawisun khawm rorelna khawm IBM tieng panga thei tawpa hma ei lak thei dan ding, missionary chawm thei dan ding ti dam hril tlang a nih a. Chuleiin chun hi Joint Church in a bik takin ICI Hall vawisun an hung hmang hi keini ICI Muolhoi hai chun kan lawm hle a nih. Chuleiin chun lo thlirtuhai popo, ICI Hall ropui zie le mawi zie in hung hmu nuom chun kan welcome zing cheu a nih. Hi Pu Lawmte, Nunu Papa channel taima takin hieng ang hnam ta ding dam, kohran ta dinga thil ṭangkai dam mi interview an lak zeu zeu a, lawmum ka ti a kei khawm. Joint Local Churches ei ti hi 1985 bawr vel tak kha ṭhuoitu hmasahai, ei pastor hai in an lo ṭan a nih a. Kohrana doctrine hmun khat Trinitarian ei ti hai inzawm khawma rongbawlna nei le seminar dam, a ṭul ang anga huoihawt a camp dam, kohran khatin rik deua ei phur dinghai, zang deu meta hang thaw dan hai a um am tiin a lo buotsai ta a. Chun tu khawm hin Joint Church hin a thil tum tak chu IEM ei ti, Indian Evangelical Mission a hin missionary support rongbawlna hin partnership angin a ṭhang ve a. Chu taka chun missionary pakhat chawm anga ngai a na. Vawisun khan Indian Evangelical Mission tienga an secretary pakhat Reverend Samuel Lalringum chun North East a hin chu hieng ang mission rongbawlna support hi a thaw hmasa takin nih a ti nghe nghe a, um khawp el. Chuleiin chun a chang chun hrat naw changhai khawm chu um a, lo khe ṭawk ṭawk a, vawisun kha term tawpna, 2022, 23 term tawpna lo ni leiin, hotu inruot tharna le ei hmasawn dan dinghai hril tlangna kumbul rorel ang le election tin lai hotu siem tharna an nei a, ringlo takin thil dang danga chanvo nei inla khawm secret ballot ta kohran upa inthlanga thlang a ni leiin ka hming a suok nawk a, inphalam um tiin inhawi khawm ka ti naw khawp el a, term hmasahai khawm khan a hma khan secretary dam chair hai khawm ka lo thaw ta a. Tuhin chu awl ta lang khawm ka ti deu a, rawngbawlpuihai ditsakna donga khang an mi hang thaw ta kha. Ka thei ta naw ding a nih zuk ti kha ka mihriemna chun a nuom a chu ka ti ngam naw a. Vice Chairman dingin Upa Doctor Zina Amo an thlang a. Secretary dingin Pu Malsawm. Chun Assistant Secretary dingin Pu Rotluong Hrangchal an thlang a. Finance Secretary dingin Lalawi Thangpulamte, Joseph Lalawi Thangpulamte an ti. treasurer dingin Pu Lalruotkunga te, tling lo le tlak lo tak khawm ni inla, hotuhai mi ditsakna leiin ṭawngṭaina dam khan mi neipui a, a hang phur nawk ṭeng ṭeng ding chu ning a ta, huphur khawm chu um a, in ṭawngṭaina mi hre unla ka ti nghe nghe a. Vawisuna kan thil rel tlangpui chu Muolhoi Joint Local Churches hi hi reka hrat nawk zuolin iengtin am fe ngei ta. Chun a Muolhoi khaw sunga mi Trinitarian kohran khawm ni inla, tlang tieng pang Kanan Dinthar tienga kohran ṭhenkhat khawm khu hung lut ding an ti zing laiin membership la hang ni chie lohai khawm an um a. Chuonghai khawm chu khaw sung a ni si chun, Muolhoi a ni si chun hang join vawng inla, hang ṭhang tlang vawng inla, inṭhuoi dan bu, ṭhuoitu hmasahai lo ziek dana chun Muolhoi khaw sunga pastor umhai, ieng Trinitarian-a mihai chu member, ex officio member an ni a. An pastor hai member an ni zing laia, an inkhawmna kohran dam an hang ṭhang naw kha chu, ma tieng pang chu ṭhang tlang dan ngaituo inla ti dam an hril a. Chun ei sawrkar pei pei dan dinghai hi ei hang thlir a, Assam rama dam healing ministry ei ti sukdam rawngbawlna dam hi tuta an hnung tak cabinet-a dam khan ta naw ni sien la ti dam kha ei hriet seng a. Chuleiin chun nakie chu ei ṭhangruol tak tak dam a ngai ding a ni leiin Muolhoia kohranhai chau ni lovin Haflong le a se vela Hmar ṭawng hmang Kristienhai po po hi inzawm khawma, inpumkhatna neia, forum dam nei ni inla, kohran tin kuoma ngenna le inhriettirna secretary hai lo nei hai sien la. Chun tuta Joint Churches hi um zing tho siin, Joint Church hi chu mission rawngbawlna nei a ni a. Tuta mi forum chu rawngbawlna ni tho de sien la khawm, a tu el kohran khawm keng ding, ei unau UPC hai khawm ni inla, Kristien an ni phawt phawt chun, a Catholic tieng khawm ni sien la, keng vawng ding, chu chun forum indin inla, committee um sien la, chuonghai khawm chu ei la thaw pei khawm a ṭul el thei a. Nakie chun CAA ti hai khawm hi ei la inneina tieng panga hai khawm ni sien, buoipui hi a ṭul a. Kohran mal le kohran binga hang hneng hne lo ding, a renga hneng chi thil a um ding, ei hmabak pei khawm ni nan lang a. Chuleiin chun ei Kristienna hai hi inpumkhatna nei ṭha ta, inthuruol tlang hai khawm hi hung ngai pei ding ni nan lang leiin, chuonghai khawm chu kan hril a. Chun khang chen kha Market Day Inrinni ei hmang a, Inrinni bazar a. Chu a hun tawk em em a, nikum lai hun em em chen an tawk khan Market Day khawm Sunday dam an hung hmang a. Chu lai chu Inrinni khawm chu a bo chuong nawh. Amiruokchu ei Bible ei en chun, chawlni ser rawh ti a um a. Pathienni hai hi ei ser ding a na Kristien hai chu. Thuthlung hlui hun tieng ei en lem chun, i ran khawm a chawl ding a nih ti chen a na. Chu laia eini hmun ṭhen ṭhen ei ngaituo chun Pathiennia dawr hawng dam, a ran that dam, annawleh bazar kai hai hieng ei Kristienna sukdal zawnga thil a hang pe pei hai khawm hi, Joint Church-a member hai hi chu Pathienni bazar ni hung siem sien la khawm, Sunday hai hi tu khawm bazar lo dingin, kohran tina ngenna le inhriettirna dam. Chun khawsung le khawm ṭhang tlanga maw, thaw ni sien la. Pathienni ringtu hmasahai lem khan chu, Pathienni ni sil khawm an insil ngai naw a, ran khawm an that ngai naw a. Bible-a ei hmu angin thaw lawk thei po po chu inthaw lawk ding a nih ti angin, eini tulai hin ei pawisak hi hung lien deu deu a, chuleiin chun hienghai khawm hi ei Kristienna a ṭhangthar peiin, ei hung vawng ṭhat theina dingin hma lak ni sien ti dam. Thu poimaw tak tak an hril a nih. Committee khawm inhawi kan tih chun Joint Churches hi dan le dunhai khawm a bute ang chu a um a, amiruokchu a famkim nawna ṭhen ṭhenhai khawm a um a. Chuonghai khawm chu enlarge amanih, amendment amanih, annawleh ziek ṭhat amanih, a ṭul ang ang Reverend Lalchosing convenor-a hmangin danhai khawm kha phuisui deuin, mumal deu taka hma tieng ngai te pei theina dingin, ziek ṭhat le sukdanglam amanih hai khawm ni sien ti dam kan hril a. Kan hlim tlang khawp el chun, iemani, Hieng Pathiennia dawr khar le inkhawm zanhaia dawr lan hawng nek nuk hai, auto hai khawm ni sien la, dar vuok hmain auto khawm, auto service hai khawm ni sien, dawr hai khawm khar ni sien la, ei renga ei inkhawm tlangpuina ding le Kristien khuo ni ang taka ei khuo hi a mawi theina ding ti dam, khawsung level an thawka order lo um ta sa hai khawm kha zawm thar dam ni sien la ti dam kan hril a, member hai. Chun missionary support khawm hi sukpung inla ti dam kan hril a, hmasawnna ding le a ṭhat lem dan ding ngaituoin mi 36 amanih attendant kha. Kan ṭhahnem khawp el, inhawi khawm kan tih. A hma neka inthuruolna ṭha lem le kohran tin khawm inunauna a um theina dinga thil tam tak kan hril a nih, resolution khawm 16 amanih, 17 laiin pass a nih, ka hriet zo ta naw a. Chuonghai chu a tlangpui ei hriet dinga ṭha deu awma ka ngai hai chu an ni e. Vawisun Joint Local Church Committee Muolhoi, office bearer hai le general election hmang a nia, Muolhoi ICI hall-a. Ṭha takin felfai takin inthlanna hai khawm nei zo. Ṭhuoitu thar ding hai khawm ruot fel vawng a nia. Chun ro khawm 16 lai relin a um a nih. Meeting cum election felfai taka nei a nih a. Inhawi kan ti hle a, inhlawtling hle a. Chu khela lo hi ni loin, kohran inzawmkhawmna hi hma neka hat lema ei fe pei, ei hang beisei pei a, nasa taka, inthuruol taka thaw dingin ei hang fiel ni sien la. Local Church Committee, General Committee vawisun nei a nih a. Bu le thlai, thingpui le ruoihai ṭha tak le fel takin, inhnik takin kan fak ta, ka lawm. Jersey Zakubung hak hi Pu L.K. Darngawn a na. ICI Sub Headquarter Local Committee member ni lai zing a na chun hi tlangval fel tak el Thanglinsang. Hi ama khawm hi nunghak hai hriet ding bikin tlangval a la nih. ICI Sub Headquarter a thawkna nei lai mek a nih. Vawisun ring zo takin Joint Churches General Election cum rorelna an neina le inzawmin fak le dawn hai buoipui dingin hun sin poimaw tak a pek angin thafan deuin sin an thaw, tu khawmin an la nui zing a nih. Ieng hnem in sung pek a, Pu L.K. an hung dawn sin ṭhang a ti. Cheng kha, nga thum ve. Hi nga sungtu. Bu sungtu. An naw le hi. Tlangval ngai a hi te, i ma sung ve ni ama hi. Nga thum ve khawm, kan sung khawm a nih. Muolhoi Joint Local Churches Committee, General Committee le election nei a nih. ICI bikin maw te. Tuhin election hai chu zo fel a ni ta a. Tuhin vote fak mek a nih. Thleng nawk ta ngei ei tih, vawisuna thlaisuonghai hi Muolhoia mi taima ṭhalhai Joint Churches han an ruoi a nih. Muolhoia tuai po an ruoi an.